Malik rok khan thaya. Masa mani tong. Omo khai tok bahan phalmani. Ai, Pradip, yang phai de. Oi, malik kakan. Ain, bai. Phailiya, phaiya ba. Baba, asini. নাম, বাবার নাম, নাম, শোনো, হ্যাঁ, নাম, বাবার নাম, বাবা আছে না নাই, আর অ্যাড্রেসটি কালেকশন করে রাখবা, যেন ভুল না হয়, আর ফোন নাম্বার দিবা। তারপরে আমরা কথা বলবো। তা তোমার নাম্বার তো আছেই, আমি তোমার সঙ্গে কথা বলে বাকিটা আমি নেন। কারণ ক্ষতি হয়েছে সবাই হয়েছে, কেউ ক্ষতিপূরণ পাইবো, কেউ পাইতো না, তা হইতো না। আর কারো 5 লাখ টাকা ক্ষতি হয়েছে, 50 টাকা দিছে, আর কারো 50 টাকা ক্ষতি হয়েছে, 5 লাখ টাকা দিছে, এটা তো হইতো না। বাস আমরা 33। আপনার কত টাকা লস হয়েছে অনুমান? আপনি যেটা, আপনারটা কোন না, আপনারটা কোন? কত টাকা লস হয়েছে? আচ্ছা স্যার, শুনেন, এখন তো সব মালিক নাই। সে তো এখানে নিমো, নিমো, নিমো। মানে আমরা ঠিক আছে, শুরু করতেছি আর কি। না, না, ওনার যে লোকটা আছে, তার তো প্রেজেন্ট না থাকলে এমন হয় না, তারা কি করছে? একজন থেকে লইলে নিজে না করলে আমরা, মালিকটাই কর না, আপনার নাম করছেন না আপনি? নাম নাই, নাই, এই যে নাম করছে। Sir, tini je o jaga o tamni bagwi phainani nangkha, bobo hai tabuk sukra o jagani party. Omo thanai 23 tarigo, October ni 23 tarigo je civil society bai je kaisa kobokjak bono, 24 ghonta ni bono oro kisa samung sitra tangnai rok dugan rok soklaikha oro. Kwbangma officer rok bujakha. Hingkhe khe aboni bagwi chwng tini sal kolokmani yagulo oro phainani chwng permission mayani bagwi chwng tini phaikha. Civil society ni kwbangma borok tini oro phaikha. Chwng lamao khobor mankha je oro phaikhe chwngno attack khainani hinwi. Aboni bagwi chini borok rok kwbang khai phailaikha, borok khnakha je sir no amtwi khe thangma chaglak chini civil society ni borok rokno. Erpore khai chwng oro timely je time sokphainani tongmani chwng oro sokphai manliya, abo oro gari kwbangma phailaikha civil society ni borok rok je ah jaga visit khainani hinwi. Keboni oro phai nuk phaikha chwng oro totally peaceful, oro khub kaham, hwnkhe oroni nirapotta bebosta oro kaham khe thepajak kha, boro babu tongo, oro thanani boro babu second officer rok tongo, hwnkhe borok bai kok sakha, borok bo guri kha, borok bo chuba kha, khub kaham khe no peaceful. Tobe oro kisa chini je borok rok, Tiprasa rokni je dukan khotigrosto wngkha, kebni kebni mungwi hoito case kwlai khena abo mitha ekta mamla wngkha, borok kirijagwi dukan ni rak phaiya, borok phairakya kho. Ang boro babuno sakha, chini civil society ni torof theke bo chwng kaisa memorandum DM no tei SP no ri kwlangkha, ebong omono chwng kuchuk porjayo thangnai, chwng memorandum submit khainai, hwnkhe kai jahate oro peaceful tongnai nungthun obo naio. Tobe gothona kaomo belai kheno kha nangmani, a dino chwng 5ta ni pore kheno motamoti kwbangma jagano uthogwi khikha Agartala tinta bai phutani tongmani bagwi, kintu oro hothat kaiwi je chini report mote je oro 5ta ni pore o kisu borok chuak nwngjak rok phaiya oro kisu wngkha khaikha, hwnkhe kai both side no ekta pre-plan oro Tiprasa bai wansa rokni bisingo kaisa bazar. Hwnkhe 1980 o bo Lembusora bo omtwi haino kisa misro jonobosoti elaka o omtwi gothona khlaiwi ekta urpati nani omtwi chesta khaijakha. Hwnkhe oro bo omtwi no ekta porikolpona tobe khaimaliya. Tobe sobse dukhojonok gothona wngkha oro SDPO ba ADM nokni gari rok swbaijakha hinwi khwnao bibono kho. Kintu oro maximum no police ni bwskango no gothona kan thani bo video footage phaikha, ani thani bo tongo. Hwnkhe omorok bai khe gothika, obono taka police prosason teibo kwrak yapri romna tongmani, teibo oro borokno kasukha hwnkhe kai aswk kotorma gothona gothi glak kha hwnwi chwng kha khlaio. Tobe taratari khai oro peace phaikha, obono khub mane kaham wngkha. Ang onurodh khainai o elakani borok joto no onurodh tangnai je oro jahate khe santipurno khai tongnani bagwi kebo kunu kebengmung jate achaiya twi, ebong omo sorkar thani koinai jara mitha mamla jara rijak, obo taratari khe withdraw khainani wngthun, jara culprit borok to romjaknai no kisu borok oro romjakha, aboni bisingo je chini borok romjaknai borok niroho hinwi ang khwnao, hwnkhe borokni poribar bai bo ang kok sanai borokno jail ni hoite bwtwi khe bail khai tikhlainani bagwi chwng abo chai khna. Phalnok o jaga o sokjak nai khe tam tam manwi rok dera mani. Oro kwbangma tini chwng naimani 18ta 19ta moton dogan soksajakha. Aboni bisingo chini borokni bo tongo, borok borokni bo tongo. Duita dogan belai khe loss wngkha. Kaisa kai nini chini borokni rongni dogan, bini aro mixer rok, abo bini prai 1 koti kasa kasi rang rokni khoti wngkha. Tei khoroksa oro motor dogan ni nai gari tyre wngkha, bini bo prai 70-80 lokho takani khoros wngkha hinwi bo sata. Hwnkhe borok jeta sorkar hoite compensation rimani abo belai khe kom. Tei bo borok khoroknwi se 25,000 khe mano, tei baki no 10,000 rok khai rio. Khe oneke no maya tongkho, tabuk bo kisu miso maya tongkho kwbangma wngkha oro. Hwnkhe tabuk oro jeta chini borok rok o jeta khoti wngkha, khe khoti puron se bai maya wngwi dogan rok tangwi maya wngwi tongo, eko omtwi rok wngkha ta. Hwnkhe oro bazar ni gothona, bazar ni gothona baire bo kaisa chini borok rokni Tiprasa ni nok sokjakha dalan nok. O gana o bini simi no nok tongo. Hwnkhe a dalan nok no target khe sogwi rijak kha. Hwnkhe abo bibai belai khe kha nangmani kok. Ekta nogo bahai khe thangwi hor rikha ba. Bahai khe, hwnkhe abo ekta target swkang no pre-plan khai wngkojak. Hwnkhe omo belai khe kha nangmani bini nok belai khamkha. Khe scooty rok khambai khe bini bebak no onek khoti wngkha. Hwnkhe omorok bo upojukto compensation manani nango chwng obono. Obono twiwi chwng civil society rok bai achuk lainai, achugwi tamo khai mana kuchuk beremo chwng tamo khainai kwbangma jagao, abo bo chwng nailainai. Ang kha khlaio je oro peaceful tongo, agi na hai khe taisa oro bazar kuthuk manthun, ebong jara case khai tongnai, klaijaknai rokno, bwtwi khai borokno tam khe chubachu khai man, obo bo chwng nainai, naikolnai, ebong chini torof theke bo chwng kisuta agami dino jara khotigrosto wngnaino bwtwi khe chubai mano, chwng abo chaitoknai. Ang kha khlaio ebong ang uccho porjai police rok bai bo malainai. Kebo kebo je 23 tarikh ni patimungo je police ni bwskango no tini obo hai khe samung sitra khlai tongmani rok bo nukjak kha, video rok bo viral wngkha. Hwnkhe abo je o jaga ni police prosason ki borok siwi de borok obo hai khe tonmani kwlai kha, nini kha kamale bobo hai? Omo kok wngkha, jekhon gothona gothi thangphuru hwnkhe kai o bazaro chini borok rok jara dugan ni borok rok habwi manliya pho. Obo report oroni. Hwnkhe a phago khe jara kisu samung sitra tangnai rok borok lutpat khai kha, soksa kha ta. Hwnkhe oro police kasui tongkha, khe police ni bwskang joto gothona, obo video footage bo tongo. Hwnkhe mo bai khe gothona gothi kha ba. Hwnkhe o kok ta ang agi bo saka. Hwnkhe o gothona purbo ekta porikolpona. purbo porikolpona khlai mo gothona khailaijakha, sara Tripura o peaceful cholikha, jeta 5ta ni pore bai phutani bagwi withdraw khainani bagwi chwng sai rikha, Agartala o 3ta o no withdraw khaijakha. Ha, onek MP, onek MLA rok request khaimani pore chwng manobik karone, manobik ya, ekta jonogosthini, ekta bai phutani bagwi chwng abono wngkha khaikha. Khe sutrang oro to gothona to wngnani kok ya, oro jeta gothona wngmani, kaisa tornani kok ya. Ga mo ekta purbo porikolpona ang government ni thani, bishes kore mananiyo Chief Minister ni thani ani koimung tangnai, oro niriho borok jate hoirani ta wngthun, borokno ta romnani wngthun, obono ani koimung tangnai. Chwng chai tongnai civil society ni hoite kuchuk beremni ojamarok bai chwng malainai, government ni. Sir, tei kisa o jaga o ereng ereng bo, obo hai khe police proshasonni bwskango je samung sitra khlainai rok baksa romjakya, phiyaba samung sitra khlai tino haino majra berjagwi bo romjakha hinwi jeta koktwma o awai mung wngwi tongo. Aborok le nwng bobo hai kok sanani muchung proshasonni? Abo both side ni pokhe no case khlaikha. Tei khaksa bwkhak tei romjakha, abo both side ni romjakha. Tei kintu jara mung riwi jara case khlaijaknai, borok tabsuk porjonto romjak hwnwi ang oro phai khobor man phaikha. Hwnkhe borokno romnani wngthun, borokni wngkha jana. Karon oro khotigrosto o bazaro sobse bisi wngkha chini borok rokno. Hwnkhe borok to sobse gorib ongsoni borokno duganwi chajao poribar rokno. Hwnkhe borokno khoti wngmani oro nukjakha tei bisi.